Tinini video hingke ang guru mani hingke daily no riginai collection tu paijago tini hingke guru mani 25 December o Christmas pai mai ro chaya kuwi guru na hinine chong nongni nokhor ka hingke narka bagan bai ani nog hingke bisi hachaliya 30 minute nangna hingke auto bai chong thangka hingke chini bwskang je gari kaisa tongmani hingke abo hingke borok bo Christmas ni bagui gurulai tongo borok bo Christmas pai nakwini gurulai tongmani. Hingke ang to narka bagan o thangui tongo tabuk hingke sopaika 30 minute pore mo video slamjakmani sopaipro sa habna nai tongkha hingke sal thanda wngui nai kwchang ya wngui tongo asuk kwchangma din o kwchang ya hingke asuk no guru nani aram nangkha hingke friend chong no rok bo guru no muchukai guru paidi narka bagan o hingke ani ma song ani mwnai song bachajak borok kwbangma yang ani ma songkhe photo bujakna hininai photo nana hininai borok khaito hingke rong kaisa thangui tongo naithok kai abono kisa haino video khlai naka ang yang naithogui tongo ma bai mwnai hingke photo bujakna hininai ready wngui tonglaio eko bachoi hingke photo bunai hingke borok ani bwskango ma bachoi himui tonglaio hingke ang khai naithokjakmani yang video naharui tongo hingke ang bo haino kisa oro hwnkha hingke ticket ma tongo kaisa 30 taka cherai rok hingke nangya okra rok simi nango ticket tanani mani mwnai YouTube no like khai bedi joto no like and subscribe. omo hingkai nog je hachal borok phainai rok ticket tangui nai abo booking khlainai maha borok tongui mano ekdin bagui fano 2 din bagui fano rang rukha khe ekdin bagui nangnai hingke teisa kwtal ma tanai arno hwnkha hingkai borok kwbangma bui phailaijaak hingke tini khe amsuk kisa borok bangya kom no hingke 24 December o hingke borok bangkha pung hingke omo hingke jotono naithok khe slamjak agin chilai teibo omo naithoka narok bo nukha na kwbangma video rok mohai rok hingke chini bwskang phaimani ani mwnai songbai malaikha chwng borok kaisa ni swkang phaijak mo hingke mwnai ni bihi rok bachalaijak borok bini kumui bai logi sanlai tongo borok khai phailadi hininai hingke ang khai thangui ani oklo borok phailai tongo ang bwskango agoi tongo naina hininai hingke yang naimani boroklai kom no hingke omo wngkha hingkai agi khe mo kwrui tabuk hingke mo hai slamjak naithokai je chana muchungmani aro habui paichai mano hingke Christmas ni morok haike rijak sajokjak naithok khe no hingke chong khai aro program rok to tong hinui thangmani naimani program khe horono haifano baire ni borok phaimani je o nogo ticket tangnai tongnai rok simi program naimani phung haya khe naimaya ni sago borok hingke chong sal habya chujarano tongkha yang nainai koinai hingke ani ma song ani mwnai song hingke borok oklogo torok paikha hingke ang khe borok no naithokjaka o jaga no aro bui photo rok nalai tonglaio aro bo mandir rok paisai mano photo bujagui tonglaio bui hingke ang yang naikha hingke mo naithokjaka ang teibo bwskango thangna hininai nai tongo hingke ani oklo hingke borok se phai tongo ang saisung se wngui tongo hingke yang thangka oro no program o horo hingke je nogo ticket tanai nogo tongnai rok borok simi sa abo program ma nainai phung horo hingke chong to nogo ganda ba sal habka kisa chong tongtui berai photo rok bujago guru o yang thango phaio wngka ba aro no tongkha hingke chong to manaiya ba aro tongnai simi maninai jehok chong to nogo thangna nango hingke ani parlok machapon phaiko yang ma song rok ang simi ani login ni ba ani cherai bwskang hijaak borok khai bisingo onai room tongo naithotok mo hingke borok Christmas ni bagui haike sajokjak naithotok khe horo hingke light bai tebo naithogo hingke ani bachoi songbai ang malaikha bekhai
mobile bo battery paikani sao boro no video maklai liya hinai akong no sai tango bana hingkai basi ke belai tongpo jaka sarai rok school bodo mani jeng onek ek bosor waisa simi free time go chini mo hai time simi ke apro simi jeng narka bagana berana hine bosor ekbar phaio no ganda phano sarai rok tongo school logo rohna nango tuition o tongo hingke abo hai guna time rok mayango hinke phaidi na tai phunugoi tongo ang tongso jara aro hingkai jotono malike palkai ego tabo kisa sal halai lighting no riri kha borok teibo naithotok tongkha hingke chong nogo thangma hine pherogoi tonglaio tabukhe light.